Гуманитарон, социалон ӕмӕ экономикон наукӕты кафедрӕйы профессор Сергей Плахтийӕн снысан кодтой наукӕты сгуыхт кусӕджы ном. Ахӕм бардзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Кадджын уавӕры та йын ӕй саккаг кодта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. 40 азӕй фылдӕр Сергей Плахтий кусы Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы ахуыргӕнӕгӕй. Студенттӕ йӕ зӕрдиагӕй уарзынц. Йӕ фӕлтӕрддзинад не вгъау кӕны кӕстӕртӕн, ныффыста 39 чиныджы, се хсӕн наукон литературӕ, очерктӕ ӕмӕ уацтӕ. Абоны онг дӕр ӕвӕллайгӕйӕ кусы патриотон хъомыладыл ӕмӕ фӕсивӕды ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ахуыр кӕны. Мечта Мӕ бӕллиц фылдӕр рӕстӕг ма фӕсивӕдимӕ акусын. Уыдон мын стыр тых раттынц, ӕмбарынц мӕ. Иумӕ кусгӕйӕ дарддӕр ӕмдзу кӕнӕм. Афтӕ нӕм равзӕры ног хъуыдытӕ. Ӕз фӕкуыстон скъолайы фӕскомцӕдисон организацийы секретарӕй, уӕдӕ педагогон институты дӕр бирӕ рӕстӕг нӕ бавгъау кодтон. Алцӕмӕй дӕр разы дӕн.